bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jingban yawng, ngwipyaw simsa shinglum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, September shata 13 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 11 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu hpawt ni na namsi, ramma lamang hte nawku hpung a shiga, de a hpang, yu woi shawng hkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni tinang matu a gubra shiga gaw, Luka laika daw kaba 6 daw kaji 39 kaw na 42, tinang a myi hta rawng ai hpuntawng hpe n myit yu ai mi, na a nhpu nnau a myi hta rawng ai nbun hpe hpa rai yu nga n ta? Tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang a myi hta rawng nga ai hpuntawng hpe n myit yu ai mi, na a nhpu nnau a myi hta rawng nga ai nbun hpe hpa rai yu nga a ta? Dai ni nai Chyum laika hta anhte ni hpunau wa a ra rawng gau kya ai hpe mu ai shaloi, grai jahpoi asawng chye nga ga ai, manam wa hpe jahpya ai, shi a gau kya ai lam ni hpe sum shadan chye ga ai. Kaja wa nga yang, tinang mung mara n galaw chye a ni, kaga ni hta grau shut chye ai ni n rai a ni, grau pyi nga chye re, rai tim, dai tinang shut chye ai lam hpe gaw, mara ngu na n mu mada chye ga ai, madu a gaw madu gaw dingman ai wa ngu, hkap la n chye ga ai, masha shagu gaw ra rawng gau kya ai ni hkrai sha rai nga ai hpe n mai malap nga ai. Madu Yesu tsun ai gaw, tinang a marai hpe gaw n mu nna, kaga wa a ra rawng gau kya ai mara kaji hpe chyu sha, nang mu mada nga n ni? Tinang a mara hpe myit malai let hkru sai nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta galaw na myit nga yang, byin hkra chye galaw ra ai, ngu ai ga baw de seng nna, bai gam garan ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, myit lawm ai magam bungli tsup masa lam langai galaw hpang mayu ai rai timung, aten n nga ai rawt jat lam a matu nnan ni hkaja mayu ai rai timung, bungli ba ai hte byin na n rai nga ai, kaja wa nga yang, ndai ga ni gaw lachyum n rawng ai lat ga ni hta n jan nga ga ai re. Tinang hpe kadai wa mung, ndai bungli ni hpe n galaw n mai shangun nga ai n re ai majaw, galaw mayu ai myit rawng nga yang, hpa mi byin wa timung, n byin byin hkra galaw shakut nna ra nga ai. Ndai a matu bungli law ai lapran aten ni le wa hkra, nang jau jau yup rawt gring nga ai re, pu ba nna myit madu jung ai lam n bra mat hkra, madung galaw sa ra ai lam ni hpe galaw shakut ra ai. Myit ni n dam mat hkra, dinghkrai rip kawp ni jahkrat da na ra nga ga ai. Mi na hku sha raw re ai, sak prat sak hkrung taw nga nna, lawt ga chyu tsun taw nga na rai yang, jahtum hta myit daw ai myit hten lam ni hte chyu sha, hkrum sha chye nga ga ai hpe dum ra ai. Kaja ai mahtai langai lu mayu yang, ra kadawn ai atsam ni hte shagu shaja hkawm sa ra ai. asi apu ni hpe lu la mayu yang, shani shagu hka jaw bawng tsan ai lam ni galaw shaman ya ra nga ai, majoi joi tu ai ngu ai gaw zingdu sha nga ai hpe, tsawra ai ramma ni a prat hta dum hprang ra nga ga ai. Bai na, galaw lu ai atsam nga ai daram, byin hkra galaw u. Tsawra ai ramma ni a prat hta shakut shaja ai lam n lawm ai sha, aten adaw langai hpe dung la taw nga ai hpe, myit galu ai ngu na n lu tsun nga ai. Magam bungli n galaw lu shi ai kaw na, hkring sa la mayu ai gaw, lagawn ai lam langai rai nga ai. Jaw teng ai myit galu ai lam ngu ai gaw, tinang lu galaw lu ai daram hte byin hkra galaw ai lam, myit ra ai hku, n hkan ai sha, n hprai ai sha, n-gun dat lu ai lam ni hpe tsun mayu ai mung rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni galaw ra ai ahkying aten ni hta ngut hkra galaw ga, ngu na mung aja wa tsun mayu ai. Magam bungli ni galaw na myit n lawm nga yang, myit shang sha wa hkra galaw lu na matu, mahtai ni hpe e hkum tam nga sa. Dai a malai, galaw ra ai lam ni hpe sha nang hta galaw dat u. Myit rawt nga ai ten, nang magam bungli ni hpe grau galaw lu na sha rai nga ai. Dai zawn sha, tinang a matu kaja na magam bungli ni hpe lu galaw ai aten, myit hkam sha ai lam ni mung grau kaja wa nna, grau lu galaw wa lu na rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni shawng na lahkam htawt sit lu ai hte, hpang lagaw lahkam ni lahkam na n-gun lu wa na rai nga ai. Hkam sha lam hta, rajat lam hpe e shawng, myit da ting ai lam law wa yang, galaw ra ai aten ni hta ngut hkra galaw chye ai akyang gaw, tinang a matu mai kaja ai akyu ara ni byin wa lu shangun na teng sha rai nga ai re. Bai tsawra ai ramma ni a shakut sa ai hkrun lam asak prat hta, masha ni a ningmu mu mada lam ni hta, nang a asak prat hkum gawgap nga u, ngu na mung n-gun jaw mayu ai. Masha ni tinang hpe gara hku mi shadu du, tinang a asak prat matut hkawm sa na, shawng lam hta gaw madu hkum madu sha rai nga ai. Mungkan hta tinang hpe jahpoi mayu ai wa, n kaja ai ningmu ni tsun taw na masha gaw galoi mung nga taw na sha rai nga ai. Madu hkum hpe langai ngai a matu galai shai dat shagu, hpang kahtap langai hta tinang hpe n ra shawng ai masha gaw paw pru wa chyalu sha rai nga ai. Tatut hta tinang hpe chye na ai masha gaw nau n law nga na sha rai nga ai. Dai majaw, madu hkum madu a matu sak hkrung lu na matu, madu hkum madu ra ai asak prat ajet hpe ging shatat la chye na ra nga ga ai. Masha ni gara hku shadu na kun, ngu ai gaw, nang ngai a matu n ahkyak nga ai. Aten adaw law law ni hta, shinggyim masha ni gaw ningmu shut ai lam ni kayat bang da hkrum nga ga ai re. N galai shai mayu nna, tingkyai myit ni hte hpring nga ai law nga ai re. Ndai zawn re ai masha ni a kup ai lam n kam hkam yang gaw, nang ngai yawng hta dinghkrai sawn sumru lu ai atsam ni nga ra ai. Galai shai ai lam shagu gaw, madu hkum madu a matu rai na ra nga ai. Masha a ningmu hta madu hkum madu sha tsawra ai re majaw, madu hkum a matu akyu n nga ai lam ni hpe n galaw mat ai lam ni rai ra nga ga ai. Tinang hpe labau e jaw ai lit magam ni hpe e kumhpai lu na matu mung, n matsing mat na daram, madu hkum madu gaw sharawt nga ai wa rai ra nga ai. Dai majaw, tinang a matu tinang shakut taw nga yang chyu sha, tinang a lagaw lahkam ni gaw n hkring mat ai sha, matut hkawm sa lu taw na rai nga ai. Shinggyim masha ni gaw aten ladaw law law ni hta e, anhte ni madu hkum madu n shim lu mai a majaw, tinang gaw hpa ra kadawn nga ai ngu nna hkrang shachyaw nga na re. Rai timung, tinang hpe labau e jaw ai lit magam hpe e madu hkum madu tawt hprut dawdan jahkrat lu na nga yang, tinang hkawm sa nga ai lam hta kam ai myit marai ni hte matut hkawm sa na ra nga ga ai, ngu na mung tsun mayu ai. Dai hta lu mayu ai mahtai dan leng na gaw, grai nan ahkyak shang lawm nga ai. Magam bungli langai gaw, tinang hkawm sa na bandung de du hkra, gara hku kanawng n-gun lu jaw na hpe hkrak chye ai rai yang, magam bungli ngut na grau lawan magang rai nga ai. Dai ni galaw nga ai bungli a yaw shada lam nang atsawm n chye nga yang gaw, myit maju jung ai lam ni hta nang naw myit bra taw na sha rai nga ai. Tinang n ra ai magam bungli rai nga timung, tsaw ai shara de du na matu, jahkring ba hkam ra na hpe nang chye da sawn da lu ai rai yang, hkam sharang ai lam hta nang loi nga na rai nga ai. Dai majaw, nang hpa mi galaw galaw, ndai aten langai mi hta e hpa ni hpe raw jat wa shangun mayu ai, akyu nga wa shangun mayu ai, ngu ai hpe madu hkum madu bai san yu na, grai nan ra ahkyak la nga ai. Myit n lawm ai bungli nga timung, ngut taw nang hkum galaw, myit maju jung nna, mai kaja htum galaw dat ai lam gaw, ten ladaw langai mi hta tinang a matu ja gumhpraw hte mari la n lu ai mahkrum madup ni byin wa lu shangun nga ai re. Dai majaw, nang galaw hpang ai ten kaw na, tinang hkawm sa na bandung hpe dan dan leng leng mu mada chye nga ai wa gaw, awng dang lam hkawm sa ai hkrun lam hta ka-ang hkup awng dang nga sai hpe mung, mu mada chye let, hkawm sa shakut nga ga, ngu na n-gun jaw dat let, lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Pope Shabin Francis a Indonesia, Papua New Guinea, Sumpraw Timor hte Singapore mungdan mali de sasana hkungkwan hkawm ai shiga. Pope Shabin Francis gaw asak 87 ning hpring sai hte, Asia mungdan mali de nhtoi 12 ya na ai, shi a 45 lang ngu na sasana hkungkwan hkawm sa ai rai nga ai. Shawng nnan e, September 4 ya jahpawt Indonesia gindai hkying 8 manit 35 ten hta, Indonesia mungdan Jakarta nbungli daru kaba de du shang wa sai re. Dai nbungli pa kaw nna, Indonesia mungdan hkyingmang daju, Joko kaw nna, shi a hkaw hta asak sin ni hte shinggrup da let, mungdan a htung hte hkrak grai hkik hkam ai lamang ni hte hkap hkalum shakram la sai re. Indonesia mungdan gaw grai myit shang sha na zawn re ai zinlawng mungdan kaba langai mi mung re. Hpa majaw ta nga yang e, zinlawng yawng pawng mun me 7500 hte gawde da ai zinlawng mungdan re. Myu sha roi sai hpan 3300 nga ai, myu sha ga hpan mung 719 ram nga nga ai re. Ndai mungdan a masha jahpan wan 280 nga ai hta na, tsa shadang masum sha Catholic hpung masha re. Muslim law dik mungdan langai mi mung re. Shing rai, Indonesia Cardinal Ignatius Suharyo wa Pope Shabin hpe hkalum mungga tsun ai hta, Papa Francis anhte Indonesia mungdan kaw sa du kawan ai gaw, Catholic hpung masha ni a matu chyu sha n re. Kaga, nawku hpung masha ni mung myit sharawng shara aw law ai hte hkap tau hkalum la ga ai re. Dai majaw, Papa Francis a kawan katsan ai sasana hkrun lam gaw, hpunau Muslim ni hte anhte Hkristan hpunau hpung masha ni yawng a kata hta, shada da lapran hta, simsa lam hte myit hkrum kahkying gumdin ai lam ni, grau nna lu la wa sai, hku hkau wa sai gaw, labau shang ngam taw mat sai rai nga ai re, nga nna mungga tsun lai wa sai. Tut nna Wa Shabin gaw September 5 ya shani, Jakarta myu mare kaba de sa wa ai hkrun lam hta e, laklai ai mabyin langai mi bai byin sai. Dai gaw, Veronica Intan ngu ai ma hkum gawng li ai num gaw, shangai na ni sai shi a ma a matu, Wa Shabin lai wa na lam de, shi a ningrum ningtau wa hpe shaga let, arau sha lagat sa wa nna, "Papa, nye a hkritung na ma hpe shaman ya rit," ngu nna kawa gaw hpyi nem dat wu ai. Shaloi Wa Shabin gaw, "Shangai na nhtoi galoi ta?" ngu san dat ai. Shaloi Wa Shabin gaw, ma kan hpe jum nna shaman ya let, "Ndai gaw shangai wa na ma Cecilia a matu rai," nga nna, Rosary kumhpa langai mi pyi jaw dat sai lam hpe shiga la ai wa Greg gaw lawan ladan kayat matsing la lu sai rai nga ai. Jakarta hte hpang shani hta Sinpraw mungdan, Asha mungdan hta kaba dik rai nga ai Indonesia kaw na Istiqlal Muslim pali jawng kaba kaw galaw ai nawku hpung shagu de na ni a hkrum tsup kyu hpyi hpawng lamang hpang wa ai ten hta e, myi n mu masai Muslim numsha langai mi gaw, Muslim Koran Chyum laika hpe kyu hpyi nsen hte galu galang rai hti dan mat wa sai rai nga ai. Bai Muslim hpung a ningbaw wa rai nga ai Grand Imam Nasaruddin Umar hte nawku hpung shagu ni a lapran hta hkying gumdin hku hkau ai lam galaw la lu sai. Dai hpang e, Wa Shabin Francis a Indonesia sasana hkrun lam hpang jahtum shani gaw, masha mun 8 shang lawm ai misa hkungga hte 3 ya tup na sasana hkrun lam hpe shangut la lu sai rai nga ai. Misa hkungga ngut ai hte matut nna, lagaw lata n kung n kyang ai ma hpe mung, Kawa tsawra myit majing hte Karai Kasang a matsan dum ai lam hpe madun dan mat wa sai. Papa Francis gaw ndai mungdan kaw masum lang ngu na du sa wa ai mung re. Misa hkungga ngut ai hte, Jakarta na Graha Pemuda Youth House ramma ginra nta kaw, ramma ni hte hkrum shaga ai. Dai shani e sha, Indonesia kaw du taw nga ai Myanmar mungdan na ramma ni hte hkrum ai hta, ramma ni tsun ai, "Papa, pray for Myanmar, Papa, pray for Myanmar," nga nna hkrap let, Myen mung na ramma ni hpyi shawn lai wa masai re. Ndai lam ni hpe Vatican shiga magam dap kaw na sawk sagawn la lu ai rai nga ai. Wa Sara Byin Francis a Singkabu mungdan de sat du kawan ai sasana hkrunlam shiga. Wa Sara Byin Francis hta 45 lang ngu na sasana hkrunlam rai nga ai Asha mungdan mali de sat du kawan ai hkrunlam hpe Singkabu mungdan de September 11 bat 3 ya shani du wa sai rai nga ai. Wa Sara Byin Francis hpe Singkabu mungdan na nawku hpung ningbaw ningla ni, mungdan ningbaw ningla ni hte nawku hpung masha ni law law kaw nna, September shata 11 ya shani, Shangi nbungli daru hta kabu gara hkap tau hkalum la lai wa ai. Wa Sara Byin hpe htunghking bu hpun palawng ni bu hpun nna hkap tau hkalum la ai lam galaw lai wa ma ai. September shata 12 ya shani, Wa Sara Byin Francis hpe Singkabu mungdan rapdaw htingnu hta mung hkap tau hkalum ai lamang hpe galaw lai wa ma ai. Singkabu mungdan hta mungdan masha jahpan wan 5,192 nga ai hta na, Katolik nawku hpung masha gaw 120,000 jan nga ai lam chye lu ai. Wa Sara Byin Francis hta Singkabu mungdan de sat du kawan ai hkrunlam hta, tau nawng shajin da ai mahkyen lamang ni hte maren, mungdan a ningbaw ningla ni, makam masham a ningbaw ningla ni hte laksan hkrum shagai lam ni nga ai hte, September shata 12 ya shani, shana maga daw, shawa masha hte misa hkungga nawng jau ai lamang galaw nna, September shata 13 ya jahpawt, ramma ni hte laksan hkrum shagai lamang galaw ai hpang, hkying 11 jan ten, Shangi-la nbungli daru hta Wa Sara Byin hpe shakram ai lamang ni galaw na rai nga ai. Wa Sara Byin a Asha mungdan de sat du kawan ai sasana hkrunlam gaw, dai ni September shata 13 ya shani Singkabu mungdan hta hpang jahtum rai nga ai. Lai wa sai 1989 ning November shata hta Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng mung Singkabu mungdan de sat du kawan yu sai rai nna, 38 ning na sai rai nga ai. Wa Sara Byin Francis a Singkabu mungdan de sat du kawan ai misa hkungga hta, Myanmar mungdan na Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hte Wa Sara Daw ni, Wa Jau ni, hpung masha nkau ni mung sa du shang lawm nga ma ai re. Wa Sara Byin Francis gaw September shata 26 kaw na 29 ya shani du hkra, sinna mungdan rai nga ai Belgium hte Luxembourg mungdan ni de matut nna sasana hkrunlam sat du kawan hkawm na rai nga ai majaw, shiga madat nu wa hpunau ni yawng Wa Sara Byin a matu akyu hpyi ya nga ga. Wa Sara Byin Francis gaw Indonesia mungdan kaw nna hkying hkum 6 jawn let, Panglai mungdan rai nga ai Papua New Guinea a myu kata na Port Moresby nbungli pa daru de du shang wa sai rai nga ai. Wa Sara Byin du shang wa ai shaloi, The Queen of Paradise uhpung uhpawng ni woi awn ai ma ni marai 70 kaw nna ka manawt hkrang hte shangwi shapyaw ai hte hkap tau hkalum la sai rai nga ai. Wa Sara Byin gaw ndai Papua New Guinea mungdan kaw e September 6 ya kaw nna 8 ya, 3 ya nga ai ten hta, mungdan a ningbaw ningla ni, shinggyim uhpung uhpawng na ningbaw ningla ni, nawku hpung a ningbaw ningla ni hte Port Moresby myu kaba hta hkrum tsup sai rai nga ai. Laban shani Vanimo myu mare hta e misa hkungga hpe shawng jawm nawng ya sai re. September 8 ya shani hta e Vanimo kaw nna kilomita 13 ram tsan gang ai Gulf pa kaw e Wa Sara Byin hte ma ni hkrum tsup let shangwi shapyaw ai kadum sumpyi ka manawt ai ni hte shaman hkam la ai lamang e mung matut manoi galaw la lu sai rai nga ai. Ndai misa hkungga hta Papua New Guinea myu sha ni a labau shang htunghking kumla madun let ka manawt hkawm shang wa ai lamang ni hpe Catholic nawku hpung a tsun shaga na ahkang lu ai Mama Daisy-Ann Lisania kaw nna tsun shana mat ai re. Ndai Papua New Guinea mungdan hta e Catholic sasana shang wa ai gaw shaning 200 ning rai sai re. Ndai mungdan hta e tsun shaga lang ai ga hpan mung 800 jan rai nga sai lam tsun dan lai wa sai. Matut nna Port Moresby kaw na Sara Daw Kaba Cardinal John Ribat hku nna Wa Sara Byin hpe chyeju dum mungga tsun ai hta, Wa Sara Byin Francis ndai Papua New Guinea de sa du kawan ai lam gaw, shaman chyeju san san nan re. Catholic nawku hpung a ningbaw hku nna sha sa du ai n re, Vatican a ningbaw hku nna mung sa du ai lam re hpe tsun dan lai wa sai. Wa Sara Byin gaw grai hkam kaja kung sat ai kaw n re, asak 88 ning du wa sai re. Prat asak kung ku ai, hkam ja lam ning ra wa ai rai tim, kasa Petru a ahkang aya lit magam hpe gun hpai ra ai majaw, shi shakut hkawm sa ai lam re. Wa Sara Byin mung nang ngai zawn sha shinggyim masha sha re. Rai tim, Madu Yesu gaw shi hpe mungkan ga kaw naw nga ai shaloi, ndai ahkyak ai amu magam lam hpe gun hpai na matu lata la sai. Dai re majaw, shi a du sa ai lam hpe kaja dik ai hku hkap hkalum la ai lam re hpe mung tsun n-gun jaw lai wa sai re. Matut nna, Wa Sara Byin Francis gaw September shata 9 ya shani Sinpraw Timor nbungli ba kaba de ngwipyaw simsa ai de du mat wa sai re. Timor mungdan masha ni hte mungdan a hkringmang daju Ramos Horta hku nna kabu gara hkap tau hkalum la ai lamang hpe galaw la lu sai. September shata 10 ya shani Sinpraw Timor kaw e mung masha 6000 jan, mungdan a masha ka-ang hkup ram gaw, jan chying chying nga kahtet ai ten, nampan sun kaw e Papa Francis a misa hkungga lawm na matu, jahpawt jau dik ai hkying 1 nhtoi 10 ten kaw nna, Tasi Tolo, English ga hku gaw, Path of Peace ngu ai simsa lam a nampan sun gaw, lai wa sai 1986 ning hta, Wa Sara Byin John Paul lahkawng du sa ai re. Ya dai shara kaw san pra ai John Paul lahkawng a hkrang sumla mung tawn da nga ai re. Mungdan masha malawng maga shang lawm lai wa sai Timor Leste na Wa Sara Byin a misa hkungga gaw, 45 lang ngu na sasana hkrun lam hta na nhtoi galu dik hkrun lam rai nga ai. Papa Francis a sasana hkrun lam a nambat masum ngu na mungdan mung rai nga ai. Sinpraw Timor mungdan gaw, mungdan myu sha jahpan 195 gaw, Catholic hpung masha ni nga ai mungdan langai mi re. Shing rai, September 10 ya bat 2 ya shani na nawku daw jau ai poi gaw, 12 ya na ai mungdan mali de du sa ai hkrun lam hta na laksan madung ang ai poi mung rai nga ai. Kaga mungdan ni hta Wa Sara Byin a nawku daw jau hpawng hta e masha wan hku shang lawm ai. Rai timung, ndai Sinpraw Timor mungdan hta gaw, masha jahpan wan kahtawk langai masum sha nga ai mungdan a masha jahpan hku yu ga nga yang, ndai bat 2 ya shani na nawku daw jau ai poi gaw, shang lawm ai ni law dik nawku daw jau ai poi mung rai sai re. Papa Francis a Sinpraw Timor 2 ya shani hta e, lagaw lata n kung kyang ai ramma ni, ga sadi masum hkam ai uhpung shagu na jau mama brother ni hte e, Immaculate Conception Cathedral nawku jawng kaw hkrum shaga la lu sai lam shiga ni hpe Vatican Media kaw nna chye la lu ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.